masiku. Amen. U fanele u lwa hi matimba ku wa n'wi tsakisa hikuva loko u nga ha n'wi tsakisi i ta ku xixa. Swi sasekile ku tlakusiwa hi Xikwembu ku a xi na vuntswaka. Amen. Loko munhu a ku tlakusile loko a vona a ri na vanhu wa va byela ku wa n'wi vona laha nga kona hi mina a xi nga ri nchumu lexi. A xi nga hava nchumu lexi. A xi hlupheka lexi. Hi mina ni nga xi veka lahaya. Oh yes. Vanhu va ta swi tiva leswaku hi yena a nga ku veka endhawini yeleyo. Kasi ku na swiyimo evuton'wini leswi swi xixaka munhu swi n'wi yisa ehansi a rivala leswaku hi yena mani. A rivala leswaku i tele yini la misaveni. Xiyimo xa ku fana na lexi hi nga hlangana na xona laha na swin'wana leswi vanhu va nga hlangana na swona swi na matimba ya ku xixa munhu. Amen. Van'wana hikuva va lahlekeriwile evuton'wini va tshike ti-plans ta vona leto tala ta kahle leti a va fanele va ti yisa mahlweni. Oh yes. Va tshika makungu yo tala lawa a va fanele va ma yisa mahlweni. Va lahlekeriwa hi vutlhari lebyi va nga na byona ingaku a ta ha teki kahle. Xiyimo xa swi kota ku xixa munhu a languteka onge a nga tlharihangi a ri ntlhari leyikulu. Hi mhaka ya ku hlangana na xiyimo. Hi yo mhaka ha dinga ku tlakusiwa hi Xikwembu evuton'wini bya hina. Amen. Nga n'wi voni munhu loko u hlangana na yena ingaku u lo biwa hi rihati u ku a nga tlharihanga. Va lo xixiwa hi swiyimo i tintlhari letikulu. Amen. Oh great. U nga voni munhu loko a hlamba tola mafurha ya nga ha khomi u n'wi hleka u ku a dya ha tivikani. Va lo xixiwa hi swiyimo. Va hlangane na swiyimo. Amen. Hey. Loko va vutisa ku va huma kwini a va ri na milorho ya njhani evuton'wini a va ri njhani va ta ku byela swa kahle va ri karhi va rila va ku n'wana mhani a swi famba kahle ni lo hlangana na xiyimo xi ni kume ni ri lahaya xi ni xixa xi ni yisa hansi. Hi le vuton'wini la hi le misaveni la swiyimo swa xixa munhu. Sorry loko ni mi byela sorry. Swiyimo swa xixa munhu. Van'wana va hina a hi fanele hi ri kule sweswi. Just ndzingo wun'we. Ndzingo wun'we nje